You guys, today I have Curtis and Larry. Please don't forget to subscribe to my channel and also like and share this video. Also leave your comments at the comment section below. 안녕하세요. 무키예요. 오늘은 친구를 한 명 데리고 왔는데요. 같이 인사할게요. 안녕하세요. 살이 진짜 커요. 대단해요. 건강해. 이번에는 어니언 소스. 진짜 크죠? 얼굴만 해요, 얼굴만 해. 소리가? 도착했습니다. 너무 배고파요. 맛있을 것 같죠, 여러분? 색깔 봐. 너무 영롱하지 않나요? 빨개요. 자. 불닭 소스. 뽑혔어요. 본격적으로 먹어볼까? 안녕하세요, 도로시입니다. 안녕. 우와. What's up, my beloveds? You guys, today I have Curtis and Larry in the building. Piece of meat that came out of that bad boy. This is the actual. And y'all, guess what I got today? Look at my bag. I know y'all be like, start already, but look at my bag. It's a water bag. Got $3.25 or something like that. Was that good? 와, 진짜 무서워.
살 장난 아니죠? 진짜 맛있을 것 같아. Hello! How are my cutie cues doing today? I miss you so much, and I told you that I had a surprise for you. So here is your surprise, the 15-pound lobster, you guys. This lobster came from Maine Lobster Now. Woo. Oh my gosh, look at this, you guys. Oh my gosh. 안녕하세요, 시오입니다. 오늘은 짜잔! 대왕 럽스터 먹방. 양념 소스. 대박이야 진짜. 안녕하세요, 수영이에요. 오늘은 저희 집에 귀여운 동생 훈이가 놀러 왔습니다. 너무 잘생기지 않았어요, 여러분? 훈이가 뭐라고? 너 다시 소개해봐. 뭐라고? 저 랍스타 처음 먹어봐요, 누나. 너 이름 뭐냐고? 훈이. 웃겼지? 먹어봅니다. 짠.